ikhtiar pertama, pastikan kita punya goal setting yang kokoh, yang kuat, yang besar. Yang kedua, pastikan kita berada di sekeliling orang yang mensupport. Maka ternyata orang yang bisa terus dituntun, dihadirkan oleh Allah menjadi orang besar, itu ternyata ada faktor milieu yang mendukung dia untuk menjadi lebih besar. Maka ayo punya relasi, punya jaringan, punya network. Dan saya pikir dengan perangkat handphone ini kita bisa membangun jaringan seluas-luasnya dengan orang-orang yang luar biasa.